Kristu dòng taq vnvm vchvngrì shvngbe kaq svng pàmvrà wvnge. Nvmlat taq yadø online taq kèní Gvray mòngkà taq kèní vnvm vchvngrì nvng tiqdø dvshat shvlv́m rvtù lú nò rvtnø nvmlat taq Gvray kaq svng oqà wvnge. Dvbùshv̀ng Luka kàru 24 tut 13 ciq kèní 35 ciq vdòng dvta nò we mvshǿl taq kèní tiqlvng dvshat tiqlv́m dvgǿshì we íe. Yayv́ng taq ya tut taq dvta nò we nø kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zùná mì we angni sháng mvgá taq angmaq mvdò kèní dvzv́r vní pè nø tvrà di we vdòng taq weyv́ngø kàng Yesu gø angní nvng tiqdø dvhǿmshì nø dvmv̀n yà ngì we tvrà dvta nò we yv́ng lúnshì we íe. Yapèní svng èyv̀ng lúngò dvgvp kàng Yesu tvrà kaq svng tupnì tuprang shá yà ngà we yv́ng lúnshì we íe. Pàwá yadø shǿn vdùe ma wani nø angní lvngà dvmv̀n we yalòng nø kàng Yesu shìá mì we tvrà kaq svng dvmv̀n yà ngì rvtnø íe. Iwe yadø dvmv̀n we vdòng taq kàng Yesu nø angní lvngà nvng tiqdø tvrà di nø dvmv̀n we ínìgø angní lvngàí kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún yà ngò wa lòng yv́ng lúnshì we íe. Dèní yv́ng taq nøngmaq dvshat shvlv́m pàwá kàng Yesu kaq svng angní lvngàí mvshv́l mvlún yà ngò wa we mvtúrì nøngmaqí yà ngì nø dvshat shvlv́m í daqe. Nvmlat tiq taq èyv̀ng lúngò dvgvp angní lvngàí kàng Yesu kaq svng pàwá mvshv́l mvlún yà ngò ma wani nø nøt dvshà mv̀rshv̀m ríò rvtø̀ taq í rvtnø íe. Yv́ng shǿn mvyǿ we nø angní lvngà nø gvzá zøkdvt jaq we rvtø̀ taq yadø í yà ngì wa nø gø shǿn shvlae. Pàwá wani yv́ng taq angcè 21 ciq taq kadø wa ma wani nø ang nø Israel dvcì svng chutchv́ngshú pè íe wa nø vlǿ mì we íe. Yarì íá mì mèpvng akvt 3 ni í ráì we. Yayv́ngø wenila taq nø ya Roma koqkv́mí ø mò we vdòng kèní angmaq nø yadø lutshì lúnlv́m dvpvt kàng Yesu kaq svng gvzá vlǿmshì yà ngì we íe. Iwe gvzá vlǿmshì we ínìgø Yesu kaq svng Roma koqkv́m rì taq mò nø yadø shvt bǿà. Yv́ngø angmaq nø gvzá vlǿmshì we yalòng taq angmaq lvpat taq yadø dété yedun wa padø gvzá nøt jaq tvnglv́m rvtø̀ vhǿm bá we í rvtnø wedí we rvtø̀ taq angní nø yadø kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún yà ngò we yv́ng lúnshì we íe. Nvmchvng rìé, dvbùshv̀ng Mati kàru 6 tut 25 ciq 26 ciq taq nvpni dvpvt góng mèginøngni wa nø shø̀ nò we shvngøt we vl we íe. Iwe nøngmaq nø góng dvgishàìe. Nvpni pà v́mlv́m kadø wa nø v̀llv́m angpv̀npv̀n góng dvgishàì nø a lì we nøngmaq dòng taq wedøni a lì we íe wa kaq o. Rvtnø yadí we rvtø̀ taq nøngmaqí kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún lú ngì we íe. Wervtnø nøngmaq gǿrv̀m nø dvshat jì rae wa kaq yadø nònggùn zí mvyǿnge. Vrá ní mvtú wa mvtú taq pàwálv́m angní lvngàí kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún yà ngò ma wani nø angní lvngà nø mvkv́m yv̀ng rvtnø íe. Angcè 25 ciq taq dvta nò we taq kàdvtut shúrìí shø̀n yà ngà rì wa nø shø̀ nòe, dvta nòe. Angò lvjø̄m nø Gvray mòngkà svng shø̀ nò we íe. Gvray mòngkà svng ni mèkv́m kvt kèní nø kàng Yesu kaq svng mvshv́l lúnlv́m màvl we íe. Pàwá wani Gvray mòngkà taq nø Gvray ya kàng Yesu tvrà rì svng wa yadø shø̀n yà ngà we, dvtán yà ngà we íe. Kàng Yesu kaq svng yadø kà shvbóng taq kèní angò tvrà svng dvtán yà ngà we mvme yv́ng yv́ng lúnshì we íe. Wervtnø kàng Yesu kaq svng mvshv́l lúnlv́m dvpvt nøngmaq shvngbe nø Gvray mòngkà kaq svng kv́m rà we, vtoshì rà we dang svng mòngkà taq kèní nøngmaq kaq svng shèngø nì we gø íe wa kaq. Vrá nø shø̀m mvtú wa mvtú taq yv́ngø dvzv́r vní pèí kàng Yesu angní lvngà nvng dì ráì dvgvp pàwá mvshv́l mvlún yà ngò ma wani nø mòngkà svng vhúhwaq dvda mò nø vtoshì yà ngì rvtnø íe wa lòng íe. Angcè 27 ciq taq dvta nò we taq Moshi kèní pà ngò nø kàdvtut shú kàrurì nvng shànshér kàru taq ang dang vrū yà ngà rì í dv́ngte a ngí angní svng pv́nāòe wae. Shǿn mvyǿ we nø kàgvp angní dang rì svng shù nò we íe. Yarì dang nvng cing dø angní kaq svng tøpnì tøprang kàng Yesu taq kèní pv́nā yà ngà we dang taq yv́ng lúnshì we íe. Nvmchvng rìé, nø yv́ng taq nøngmaqí shálv́m tiq lòng nø kàgvp anglí bok nvng kàgvp angshv́r bok wa we nø kadvgvp gø tiqdø vzø̀m we yalòng íe wa kà. Wervtnø nøngmaq nø Gvray mòngkà taq kèní tiq lòng lòng svng ngwe nø màtoshàì rvwì ngì kvt nø nøngmaqí kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún lú ngì we íe wa lòng yadø dvshat mvyǿnge. Vní nø bì mvtú wa mvtú taq kàng Yesu kaq svng vní lvngàí pàwá mvshv́l mvlún yà ngò wa nìnø kàngpè angni taq tvrà dì yà ngì rvtnø íe. Yayv́ngø dvbùshv̀ng Luka kàru 24 tut nò nv̀mlat zàng taq èyv̀ng lú ngò dvgvp yayv́ngø nv́rni mèpvng nv̀mlat ni wa nø dvta nò we íe. Rvtnø weni taq yapè yadvzv́r vní pè nø Yerusalem kèní Emaus rvwá svng tvrà dì yà ngì we mòngkà taq dvta nò we íe. Yayv́ng kèní nøngmaq dvshat tiqlv́m kàngpè angni taq nø Gvray kaq rvtø̀ zí lún vsvng wáshìlv́m yalòng gvzà chaknge wa we nø tuq ra we chuq ni taq Gvray kaq dvdvm mànálv́m Gvrayí roqrìm dvbvng we jejú mvngú dvzv́r lúnlv́m rvtnø Gvray kaq apnúngshì ra we angni íe wa lòng. Lvmala Gvray kaq rvtø̀ zí mvlú ni vdè bv̀nlì svng wa dvda mì nø vdè bv̀nlì svng wa dvdvm nø cúnshàì kvt nø nøngmaq gø kàng Yesu kaq svng mvshv́l mvlún lú ngì wervtnø gǿrv̀m gø dvshat jìlaq lú ni. Vrá nø pungwà mvtú wà mvtú taq dvzv́r pèní kàng Yesu kaq svng pàwá mvshv́l mvlún yà ngò wa nìnø yv́ng taq kàng Yesu nø dvgá tiq mv̀rshv̀m shvmatshì nø ya dvzv́r pèní yv́ng dvtanshì yà ngì rvtnø íe wa lòng shá lúnshìe. Nø dvbùshv̀ng Màkó kàru 16 tut 12 ciq rølv́m íe. Yadv́ng pv̀n mèpvng angmaq kèní vní pè nø vtv́r rvwá svng di ke Yesu nø dvgá tiq mv̀rshv̀m shvmvtshì dáng dv̀ng angní lvngà svng tvrà ramø dvtanshìe wae. Ya pàwá yá yadø dvtanshì yà mvdø̀ng nø màmvshv́llv́m dvpvt gø íe. Vrá nø mvshv́llv́m dvpvt gø íe. Vme yv́ng taq pàwálv́m dvzv́r ní pèí kàng Yesu kaq svng màmvshv́l yà ngò ma wani vzv̀ng angní lvngàí vhǿm yà ngà we Yesu yapè nø akvt vhǿ mò we Yesu nvng kadø gø màbóng. Pàwá màbóng wani akvt angní lvngàí vhǿ mò we Yesu muqlàng móngdàn góng mv̀rshv̀m vmvtná mì rvt íe. Shí màshvla we, shìlv́m màvl we, záyv̀ng ziqyv̀ng vhǿmlv́m màvl we góng svng vmvtná mì rvt íe. Muqlàng móngdàn góng lúnlv́m í we góng mv̀rshv̀m vmvtná mì we íe. Wervtnø angní lvngàí màmvshv́l yà ngò we íe. Yv́ng taq kàng Yesu taqkèní gø ya ang shì yv́ng kèní yadø køm bǿà nø køm bǿà we angò góng mv̀rshv̀m dvtanshì kvt nø ngà svng mèmèshv́l daq nvng íe wa we dvgá tiq mv̀rshv̀m shvmatshì nø dvtanshì yà ngì. Nìgø dvzv́r pèní màmvshv́l yà ngò. Kàshvbóng yalòng cínglv́m dvpvt Abraham svng Gvray dvtanshì dvgvp Gvray nø mvnv́m zaqlè tiq pè ku yadø dvtanshì yà ngì we íe. Pàwá yadø dvtanshì wani Abraham nø zaqlè mvnv́m zaqlè tiq pè í yà ngì rvtnø íe. Yadø dvtanshì kvt wa mvnv́m zaqlè tiq pè ku dvtanshì kvt wa Abrahamí mvshv́l lúnlv́m tvrà vl we í rvtnø yadø dvtanshì yà ngì we íe wa lòng shá lúnshìe. Rvtnø dèní nøngmaq dòng taq gø Kristu nø angpv̀npv̀n ní lán angpv̀npv̀n ní dèní høq yadø dvtanshì we íe. Kàshø̀n we íe. Yadí we rvtø̀ taq nøngmaqí kàng Yesu kaq svng mvshv́llv́m lòng gvzà vchaknge wa lòng íe. Nø nøngmaq yadø kàng Yesu kaq svng mvshv́llv́m mvshv́l lúnlv́m yalòng gø Gvray gvzà shóngwv́mshìe. Gvray nøt laq nøt íe wa lòng. Wervtnø nøngmaq nø nøngmaq lvpat taq kàng Yesu nø kadø ku nøngmaq dòng taq dvtanshìe wa lòng nøngmaqí shádǿm ràe. Kàng Yesu gø yagǿ yv́ng svng nø kadø ngà dvtan chø̀ng kvt nø àngí ngà svng mvshv́l lúne wa lòng sháòe wa lòng íe. Wervtnø nøngmaqí kadø í kvt, kadø í kvt Kàng Yesu kaq svng mvshv́l lú ngì ma wa nìnø angcè 29 ciq taq í we angní ang svng vgá rò nø akvt nø nv̀m gø vle daqì èdøke bøe. Wervtnø dèyaq ngàní nvng èyøp rà a lòe. Wervtnø angní nvng tiqdø v̀llv́m ang gòngá mì wae. Vnvm chvng rìé, Kàng Yesu kaq svng nøngmaqí mvshv́llv́m nø nøngmaqò nøp mvcø̀n taqkèní Kàng Yesu kaq svng golv́m yalòng íe, yalòng gvzà chaknge. Nøngmaqò nøp mvcø̀n dòng taq Kàng Yesu kaq svng shvrà zílv́m, v́l dvzv́rlv́m yalòng íe wa kaq o. Nø nøngmaq nø nøngmaqí Kàng Yesu kaq svng goì we yalòng Gvray gø gvzà shóngshìe. Yv́ng taq dvzv́r pèní nø Kàng Yesu kaq svng go mèpvng Kàng Yesu kaq svng mvshv́l yà ngà padø deni Kàng nøngmaqí gø Kàng Yesu kaq svng mvshv́llv́m, ang svng mànálv́m, nvn dvdvm rǿnlv́m dvpvt nøngmaq nø kàngpè kàgvp taq nár vrv̀m taq yadø zømshàì vtoshàì lòng íe. Yv́ng lvng èyv̀ng lú ngò dvgvp Kàng Yesu taqkèní zidòng vmø nò we yalòng svng èyv̀ng lú ngò dvgvp weni gø tiq nárò nv̀mlat ni í yà ngì we shá lúnshì we íe. Wepadø ni deni nøngmaq rvcv́ng cèrì gø tiq nárò nv̀mlat ni vrv̀m taq tiqdø mvngūshì nø kàngpè kàgvp taq tiqdø zømshàì weí dvdvm mànálv́m dvpvt Kàng Yesuí dèkv́m yv̀ngshà we yalòng cà nì we íe wa lòng. Wervtnø shóngshø̀ng we nvmchvng rìé. Deni nøngmaq gǿrv̀m dvshatshìlv́m nø Gvray mòngkàí shvngøt dvtú we yalòng vdòng taq cúnshàì nø tewa nø kàngpè nvng vhøm lúng we angni taq Kàng Yesu kaq svng mvshv́l lún we vcv́ngcè wáshìlv́m mòngkàí shvngøt dvtú we vdòng taq cv̄nshì døngshì laq lún íe. Wvng nø mòngkà taqkèní dvshatshàì we yv̀ng nàlv́m íe. Gǿrv̀m mvdv̀m mòngkà ìshøt laq tuq daq.